Haleluya. 感谢主。 Ora ko papotal, taysyo, nengneng, tayni ka'ayaw no Kawas. Pakatayni no mita, 因为耶和华是全地的主，saan ko fana' no mita itini i ka'ayaw no Kawas. 'Aloman ho ko itiniay i papotal. Nanay makerid no Pangcah a 'Adingo no Kawas, patayni i salikaka a kiwkay. Saan ko nanay no faloco', nanay o pinengneng no mita ko cecay a tamdaw, ano caay katatodong koni a tamdaw, ano saan kita, o mitodongay ko faloco' no mita to sakafangcal no mira itini i ka'ayaw no Kawas, tama somira no Kawas ko wayway 'orip maca nira itini i ka'ayaw. Ano awaay ko cecay a mitodongay a faloco' no mita i ka'ayaw no Kawas, caay katatodong i ka'ayaw no Kawas. 所以 o kita o polong no tamdaw, caay kalifana'an, o nga'ayay, o nga'ayay, samaanay, o deng o Kawas ko mafana'ay a misiwasiw, a misilasil to polong no 'orip no mita tona hekal, caay kafana' kita to no Kawasan a faloco', caay kafana' kita to no fangcalay a 'Adingo a pikerid to polong no 'orip no mita. Haleluya. 这个时候, mapolong kita a tomireng, mahemek toni a radiw, mahemek itini i hekal ko 怜悯 no Kawas, itini ma'araw itini i kakarayan ko 怜悯 no Kawas itini kita, 在全地上，耶和华是全地的主， saan kita a 敬拜赞美 i ka'ayaw no Kawas, tomireng kita. Siyasi, faloray ko fosof mako a tomireng saan kita. Nikawrira haririen. O mitatodongay ko tireng no mita i ka'ayaw no Kawas. Caay ka patokod sanay. Koran, aka ko tosor. Iwa'iwan to ko tosor i ka'ayaw no Kawas. I ka'ayaw no Kawas. Malodo' maliw kita itini, hanca itini. 91首。 Haleluya. Haleluya. 是不是 itini i kaikolay no niyaro', mikeriday to pitolon no mita saan. Toni a radiw, ano mitolon kita, ano masamaamaan ko faloco' no mita a mitolon, o Kawas ko misilsilay misafaloh songila' to tolon no mita, ta mo^cel to ko tolon no mita i ka'ayaw. Caay ko no makonan a harateng, mamaaw no misonan a harateng ko nitolonan no mako. O kalodemak no miso han no mita i ka'ayaw no Kawas. Haleluya. 是不是这么美的诗歌？Nanay mato'ato'as ko tireng no mita, 我们很活泼在神的面前。 Palacecay no Kawas kita, o polong to hafo kakarayan, kalacecay kamo i ka'ayaw no mako, saan ko Kawas itini titaanan. 所以 caay ka emin a hemeken, a palosiyangen, a palekalen a i ka'ayaw no Kawas, raramanay a radiw no Kawas. 所以 radiw haca kita 最后一首诗歌, Tadamaanay a Kawas. Pakayni no mita i ngangan ni Yis Kristo a mamaadah no Kawas mahatiniay a pades itini i 'orip no mita, i tireng no mita, ta masongila', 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 masongila' no Kawas kita a cacay, o tireng no mita o mamahaen, talacowa ko hekal haw i, hay, malitemohay no mita a pades, kapitolon kamo, malitemoh no mako kamo samaanay a demak namo, o mitolonay kamo saan ko Kawas. Haleluya. Nanay to ni ala yo, maliw haca kita kina cecay. O no tolonay a faloco', Wama aw, o tireng no mako, o no miso o tireng no mako. Wama aw, o no 'orip no mako, kamoko'ay to, o no miso to, Wama aw, han no mita. Maliw haca kita kina cecay. Haleluya. Haleluya. 是不是？No tadamaanay a Kawas, awaay ko caay kalaheci saan. 这个时候，polong kita a mitolon. Padamaen no mita ko itini 台上的 a milokangay, mita'akoay, 统统都交在神的手中。Mama, tapon no fangcal a no miso ko sa'opo no niyam. Satapang 第一堂, tangasa i 第二堂, Mama aw, patoroden niyam i Kawas iso han, mipolong kita a mitolon. Caay ka mihamak, caay ka milasolen hamak, sida'it no miso i kacacay no niyam. Nikawrira aka kami hamak, ina tangasa haca kami itini i ka'ayaw no miso. Inian hamak o 恩典 no miso i 'orip niyam. Onian hamak o no miso a olah, sowal sa kiso Wama, ano papina ko cima, papafeli no mako ko cima, saan kiso Wama. Caay ko no niyam a haratengan, ano haliki to, ano osoy to, macadari to ko piliang no miso itini i ka'ayaw. Saan Wama. Haleluya, haleluya, kiso, Wama. Nanay patoroden niyam i Kawas no miso Wama, ko misekoy haca no niyam, yasi, adihay ko citatepak niyam Wama, nikawrira Wama, tomangic kami a minanay itini i ka'ayaw no miso, tosa kiso kira aw Wama, padamaan no miso ko misikay haca no niyam, padamaan haca no miso ko pokesi haca no niyam Wama, Mama, mitatap to sowal no miso Wama, ka o no miso a fangcal a mingoko, matakalay itini i tireng no nira, itini ngama haca no pokesi ano niyam, o no miso a masa'osian a sowal no miso Wama. Haleluya, haleluya. Paliyasen no miso ko no niyam a harateng Wama. O no miso ko sasowalen haca no niyam. Mama aw, nanay patalakek no miso. Ka o no haca no miso Wama ko pokesi haca niyam. Nanay o fangcalay a no miso ko miingsinay itini i sa'opo no niyam. Itini i 第一堂, tangasa itini i 第二堂 Wama. Hanen haca no miso a, nimana a misapawpaw, mihayong itini i kacacay no niyam Wama. O milolokangay haca, mita'akoay haca Wama. Pafeli patoroden niyam i Kawas no miso. O polong no salikaka haca no niyam, o kacacay haca no niyam, o kaolahan no miso ko kacacay no niyam. Haleluya, saan kami ka'ayaw no miso. 谢谢你, Wama, ya tingkakalay. Sakapolongan han tayra to ma'oripay ngangan Yis to mitolon. Amin. Malo, 谢谢。 Mianay to pikerid no palaliway itini i titaanan, masinanot ko faloco' no mita a tayni i ka'ayaw no Wama. Hay, lomowad kita a micamay kita to Wama no mita, romadiw kita to nanay i sakakalangay kiso. roma niyam i kakarayan. Mikansiya, mihemek kami haw Wama itini tisowanan. Nawhani nai kami ko sidaay no miso, sidaay no miso itini i tamowanan. Malemeday kami o ciraraway a tamdaw. Mikansiya kami haw Wama to pikerid no miso to romi'ami'ad itini i tamowanan. Madipot no miso kami, manga'ay kami haw Wama itini i hekal. 'Orip no niyam, malitemoh niyam ko masamaamaanay, fangcalay, tatiihay haw Wama. Saan Wama ira kiso haw Wama o piti'er no niyam. Itini i fangcalay haw Wama, mihemek kami itini i paini miso itini i tamowanan haw Wama. Ano itini kalolayan, kapatesan no niyam haw Wama. Tongalen no niyam haw Wama ko mihemek no niyam itini i tisowanan. 因为 ira kiso haw Wama ko piti'eran no niyam. A tanektek kami haw Wama misi'ayaw to masamaamaanay haw Wama. 因为你的恩典是够我们用的 haw Wama. Anini a romi'ad, tayni kami i ka'ayaw no miso. Mita'ong kami, milaw kami a tayni i ka'ayaw no miso haw Wama. Milayap kami to sowal no miso haw Wama. Nanay ma'araw no miso haw Wama ko mapiipay no salikaka no faloco'an nanira haw Wama. Nanay mapahak no miso ko faloco' no niyam. Mapahak no miso ko tangila no niyam. Mapahak no miso ko mata no niyam haw Wama a mitengil to sowal no miso. To sowal no miso, teli'en no niyam itini i faloco' no niyam. Sakatanektek no niyam to romi'ami'ad a misi'ayaw to 'orip no niyam. A makayken ko 'orip no niyam haw Wama. 让我们活着的时候能够常常来荣耀主，来圣名 haw Wama. 在这个时候， nanay Wama 你能够与我们的牧师同在，膏抹他，宝血遮盖他，成为你话语的出口 haw Wama， 能够将神的话语解开，主你的亮光照亮，使愚昧人通达，使伤心、生病的弟兄姐妹得医治，让绝望的人有盼望。 Pakatengilay to sowal no miso haw Wama, ira ko 生命的粮食的供应 haw Wama. 谢谢你 Wama, hatiniay a 恩典 no miso. 也祈求主在教会中赐下属灵的恩赐，并且使每一个肢体能够彼此的谦卑，配搭的服侍，同心建立基督的身体来荣耀主名。 让我们的肢体，从最年长的到最年幼的，都成为祷告的人。凡事借着祷告、祈求，与神同工，无论是代祷、诗祷、方言，或者是复兴的祷告，皆能靠着圣灵有合神心意的祈求。 也为无法来到教会的弟兄姐妹，摆上在主你的手中。也许他们在工作、加班、上课，或者是生病住院、在家休养的，或者是年长的、行动不便的，也求主你纪念他们，也祝福他们的今天， 使他们的今天也一样和我们在主你面前敬拜，得到丰丰富富你的恩典，好吗？喜乐平安常与他们同在。 今天的聚会从开始 tangasa pahekan haw Wama, 求主随即运行掌权在其中，使我们的聚会能够顺利。 谢谢耶稣，孩子这样的祷告摆上，奉耶稣的名，阿们。Mitolon kita to tolon no Tapang. Wama niyam i kakarayanay, nanay fangcal no ngangan no miso, tayni ko mikowanay miso a kitakit, palacien ko saan miso itini i tamok, itiya o i kakarayanay. Pafelien kami to nga'ayay a saka'orip niyam. Pafelien ko raraw niyam. Itiya o mikowan niyam. Sa, nengnengen no mita ko 故事 no mita 下个礼拜 haw. 下个礼拜10月18号, tayra kita i 中立的中原大学, misekak kamo kita itira, o lihay no mita 暂停 itiya haw. Ano Ano mangalay kako tayra saan kamo haw, tayni ino i 招待处 a 报名 haw, ira ko 游览车, 自己开车的也要报名, 统计 to 便当 haw. 10月18号 o 主日学 no mita 也是 暂停 haw. 我们都一起前往 tayni i 中原大学。 Nengnengen haca no mita itini 各团契的聚会。 O no 松年, o 会长 sato ko mami'anpay 在 主日会后 会报告 haw. 弟兄 matilid itini, tengil han to ko piyan no 会长 haw. O 妇女团契, 联合诗班练唱 saan, itini i 星期六, ci 师母 o mamitoli, milincangay ci 佩蓉会长。 O 耶利米, 10月17号, 星期六 9点半, micaykay to 青年主日的 所有的服事 haw, itini i 2楼 to 青年, micoliay ci 乔恩, milincangay ci 木生。 Nengnengen haca no mita itini i kala'eno 10月14号的 家庭礼拜, itini i loma' ni 张慧娟, 地址是 itini i 光复路。 Micoliay ci 甘约翰长老, misihoyay ci 林清郎 执事 haw. 10月16号, 星期五 晚上8点 o 祈祷会 no mita, micoliay ci 牧师 no mita, milincangay ci 刘银妹长老。 Itini i kala'eno to 是我们家庭礼拜的姐妹的 补上 haw, nengneng han to. Itini tatihi, o kingking no mita polong han 是 27,844元 haw. Ano ira ko molaraway caay katilid sa, icay han to ko 执事 no mita haw. Itini sato i Aikol, pelih ni Aikol haw. Ira ko sa'ayaway no mako a tayni sanay a salikaka. Awaay haw. Mikansiya kita to Wama no mita, pakpaken no mita, mikansiya to Wama no mita. 让我们能够平安的 今天能够到神的面前 哈。 那 sakacecay, 本周读经进度 itini to i 约翰福音的第5章, nanay o salikaka maemin haw tayra i 招待处 a miala, mangalay mafana' to sowal no Fangcalay Codad saan haw, tayni i Aikol picawtay a miala to hatiniay a 读经运动 no mita. 读好话，说好话，做好话 sanay. 这是我们今年的目标 哈。 Sakatosa, o 华语堂聚会结束后， 愿兄弟姐妹留步一同参与诗歌观摩诗班的练唱， 让我们为着高举主名来赞美他，歌颂上主奇妙的作为 哈。 Nanay, cifaloco' kita hatiniay a 服事， 让我们一起来练诗歌，在10月18号的时候，我们一起来高举主名来赞美他 哈。 Sakatolo, 请各团契预备心，在10月份完成团契干部的改选， 请各团契顾问留意外，并协助辅导干部改选相关办法的事宜 哈。 Sakasepat, 本会同工共事营长执以及团契干部将于12月25到26号，礼拜五跟到礼拜六, itini 台北捷运北投会馆 办理, 开始报名了。请同工们尽量将这两日挪出来，一同研讨本会2021年行事历及团契年度事工。 Sakalima, 教会外面的道路进行瓦斯管线以及其他地下线路埋设工程，兄弟行经此路的时候，这一段哈，请格外的留意及小心哈。 Itini i kalemo 肢体消息，请为年长者、肢体软弱者、为遇困境患难的家庭移民来代祷， 求主坚固信心，有力量胜过难处。 O micoyenay, misiyoyangay, nengneng han to ko ngangan, ano ci faloco' kako saan kamo haw, 我们可以为他们提名祷告。 好, nengnengen no mita ko 本周的经节 no 'amisay ko asipen no mita haw. O malahongti no kolong no hekal ko Tapang. O mamafana' to ko tamdamdaw a maemin i cingraan to nika o tonong a Kawas cingra. Mafana' to to ngangan ningra. Cikadaya saka 14 a cefang 9 a tosil. Itini kala'eno 是教会的事工表, nengneng han to haw. Hay, mifohat kita to Pangcah codad itini i Cikadaya 14 a cefang 6 a tosil tangasa i 11 a tosil. Cikadaya 14 a cefang 6 a tosil tangasa i 11 a tosil haw. Asipen no mako. Itiya i, caay to ka si'enaw, caay to ka so'eda, caay to ka to'eman mita'oc ko romi'ad ano o dadayadaya i, matiya to o romi'ad a tangal ano hacowa a ira konini a demak, deng o Tapang ko mafana'ay. Itiya toya romi'ad i, o mamasadak ko sakat ci'orip a nanom nai Yerusalem, o kalitosa nonini a nanom i, pasayra ko rakat ningra i mapatayay a riyar, o kalitosa ningra i, pasayra ko rakat ningra i tenokay a riyar. Onini a nanom i, caay ka citolas ko rakat ningra a mala'alo to nimihecahecaan, ano katedalen to, ano kahoradan to i, malecaday to. O mamalahongti no kolong no hekal ko Tapang, o mamafana' to ko tamdamdaw a maemin i cingraan to nika o edeng a Kawas cingra, mafana' to to ngangan ningra. Na itira i sa'amisan i kipa ta tangasa i satimolan no Yerusalem i Rimon a pala i, o mamakelec a Makalayas ko polong no nini a pala, i kaka ko takaraw no kamaro'an no Yerusalem to i taliyokay a pala, o mamacowat konini a niyaro' nai Piyamin a 'adawang tangasa i Ciko a 'adawang. I 'ayaw iraay tonini a pala ko katelangay a 'adawang nai Hananiyas a pikacawan tangasa i pihetecan to epah no laloma'an no hongti a macowat. O rarihaday to ko finawlan a maro' i Yerusalem, awaay to ko kacalemceman nangra to mamikekok. Amin. O 题目 no 牧师 no mita, 耶和华是全地的主。请牧师 sato ko mamipayi to mita. 我们恭请我们的牧师来分享神的话语。 Salikaka mapolong. Anini a saka 倒数第二讲 han no Paping, o i kitanan, kina tosa to, maherek niyam haw i cecay, cecay to salikaka, kawrira macakor, tangasa i 11月1号, 11月 kiya maherek konian, Sakariya, sapaini kita na salikaka mapolong. Nanay, ya asaw, i 12 a tosil tangasa 21 a tosil, ayaw ita a mi'ayaw, minanam, miasip, ta mahapinang mita, masamaan ko paini ninian a yokisya, pasifana'ay to sowal ni Tapang, Sakariya hananay kitanan. Matiya o sowal no Kiritay, hay sawni ci Sako a Ciwlo. Ci Yihofa, kamisama ta haw i, malahongti o polong niya hekal salikaka. Tapang malahongti, tangasa to sa konian. Matiya o sowal ina cecay salikaka mapolong. Dengan a cecay ko Kawas no mita ci Yihofa hananay, no Israil a tamdaw to pangangan to niya a Kawas, na salikaka o Wama no mita cingra. Wama a Tapang, salikaka, Yihofa hananay. O roma sato haw i, Yahweh, sa ko roma a pangangan nira a Kawas no mita. O roma sato haw i, Adonay sananay. O ngangan no Sipolay, konian salikaka, o mita haw i Kawas hakeno, itiya ho, kangodoan no mita a foksi ci 吴明义牧师, malasinsiw tini 玉山神学院 haw i, itiya ho, i tahidang cira to 'alomanay a misaPangcahay a tintosi to, malafoksiay to, itini i Singkapoin ato ini 政治大学, ta, kaykikayki no niyam. Maanay a miketon to ngangan no Kawas, no Tapang sanay salikaka. Pakamac ko roma. Itiya ho haw i, o Kawas no mita, itini kakarayan haw i ci Malataw saan ko roma. O roma sa ci Tongi sa ko roma. Maceng kita ano mapaherek to niya a lihay haw i, Wama niyam kakarayan ci Malataw, nanay palemeden kami. Nga'ay to mahaen salikaka. Naw, ano Yihova hanan caay ko no Pangcah koni a ngangan. Miala kita to Israil a ngangan nangra. No Kawas hanen, ira ko Kawas, misakawasay sa kita. Adihay ko salalicay no 'alomanay sa ko mapolong itini 政治大学, 玉山神学院, misaPangcahay a mikirekay to kiwkay. Maanen no mita a miketon to ngangan no Tapang saan. Ikor haw i pakamay. O roma to haw i, tikinay, ano pakamay a maanen pa'araw niyam cima ko mihaydaay saan. Sa, 我们那个无记名投票, ala, sa tipolong haw, o Kawas, Tapang sanay, soret haca, pacomod han kiya 投票箱 saka. Sa, ala, o Kawas, o Tapang saan. Nikawrira o Kawas to, o Tapang to, malataw to. Mamikowang koni a Tapang no mita to niya hekal salikaka, malahongti. No niya hekal cingra, o cingra ko mikowanay, o cingra ko mikeriday, o cingra to pa'icelay, palemeday kitanan. Hay sa itini Pangcah codad, 耶和华是独一无二的，他的名也是独一无二的。 Awaay to ko roma salikaka, tenga cecay. O Kawas no mita ci Yihova, Tapang no mita ci Yihova, malahongti cira itini hekal saan. Onian sa saliyaw ni Sakariya ni Ayo Kinsiya pasifana' kitanan sa ko mapolong. Aka kapawan kamo Israil a finacadan mako, o petol mako, o fiyal mako, o salikaka mako, aka kapawan kamo, tenga cecay. O Kawas no mita, o Tapang no mita ci Yihova saan. Samama no makadi'ang to icowacowaay a kitakit koni a niyaro' haw i, kaka ca, aka pawanen itiya ho tadamaanay kalimelaan ya singko no namo saan. Palowaten aca nai tini a, wata ko 'icel mako nai Papilon a mikeri a pataloma' kamo itini a niyaro' Yerusalem haw i, haenen no namo itiya a nanay no faloco' mako, ta mapacakat ko tadamaanay a ngangan no Tapang salikaka itini Yerusalem, saan kata'ongen aca cingra itini hekal salikaka. Kora mapolong, sowal sowal sawni, nai sakacecay tangasa, sakacecay tangasa, nai sapakan a sepat ko safaw a cofang no Sakariya haw i. Tengil cecay paini no Tapang ni Sakariya kitanan salikaka, pa'icel kitanan. Dengan onian a cecay a Kawas a Tapang no mita ci Yihova saan. Nanay pacakaten ko ta'ong namo i 'ayaw kira saan. Matiya o sowal itini i, 有机会我们再看这张图表， 好， nai sakacecay tangasa, salikoray, pisilsil no sitangay a tamdaw, pikwina no mikingkiway to sesyo hananay konian a ma'arawan no mako. Kawrira, o sapaini ni Sakariya kitanan haw i, han saan. Malahongti koni a Tapang no mita ci Yihova kami sama haw i. Itiya a romi'ad haw i, ma'edeng a mifalic ya toniya hekal sananay a sowal sa i mako. 耶和华在全地作王的那日，他要让天地改变。 Nanay mafalic toniya hekal saan. Caay ko ya pa'araway no mita, o roma to saan. Ato sowal i saka 6 tangasa saka 8 ato salikaka, o nga'ay haw i, o polong ita a miasip. Itiya i, caay to ka si'enaw, caay to ka soda, caay to ka to'eman, mita'oc to ko romi'ad, ano o dadaya i, matiya to o romi'ad a ta'engac, ano hacowa a ira koni a demak, deng o Tapang ko pafana'ay. Itiya to ya romi'ad i, o mamasadak to Saka ci'orip a nanom nai Yerusalem, o kalitosa tonini a nanom i, pasayra ko rakat ningra i, mapatayay a riyar o kalimosaan ningra i, pasayra ko rakat ningra i, tenokay a riyar. Onini a nanom i, caay ka citolas ko rakat ningra a mala'alo to mihecahecaan ano kaketelalan to ano kaketelalan to ano kahoradan to i, malecaday to saan. Ino polong, mahapinang nira salikaka, ano pakaen no Kowaping Hayohan sa itini saka 6 a tosir, caay ko matira ko pikaysiyako no 'Amis. Hatira salikaka, ano pakaen no Kowaping Hayohan saan, 那日必没有光，山光必退缩 salikaka. Araw no mita, ano Kowaping ko 新标和本 pikaysiyako nira. No romaay no 现代中译本han saan, 在那天不再有寒冷、严霜 saan. O roma sato no 吕振中译本跟那个 no 丁喜秋 版本 seysyo han saan, 在那一天没有炎热，也没有寒冷和冰霜 的 salikaka. Sa awaay to kiya til hananay itini saka 6, ano pakaen no 新标和本 hananay. Ya til o ma'atilan, o cidal salikaka, o ma'atilan, o folad salikaka, o ma'atilan, o fo'is salikaka. Onian a tolay a ma'atilay sananay. Nikawrira, o roma a pikaysiyako haw i, awaay to ko si'enaw, awaay to ko soda, awaay to ko soda sa salikaka. 上帝是强调 salikaka, matiya o maan, matiya o romi'ad no mita, itini Taywan, i matini to, i Taywan haw i, awa caay to kasi'enaw kira salikaka, awa to ko 冬季 no mita salikaka, dengan adesay ko kacelahan, kaferangan, awa to ko si'enaway salikaka, a romi'ad no matini. Ata itini 1月份 a cecay, ata sa i 2月份 aya no 过年 no mita. 这个地方是告诉我们说，masasiroma ko 气候 no romi'ad, no hekal saan. 有春天，有夏天，有秋天，有冬天 saan. Ira ko kacangahan, kaciferangan, kafanayan, kalo'otan salikaka. Matiya o 'orip no mita salikaka, adihay ko pades no mita. Ira ko lipahak, ira ko kesem, ira ko katawaan. Ano ira haw i, yo mararom kita haw i, tomangic kita salikaka, makesem kita salikaka, ano matapi' no masamaamaanay a demak haw, makesem kita salikaka. Nikawrira, sowal sa ko Tapang kitanan salikaka, oya romi'ad haw itiya a romi'ad i, awaay to, caay to kararem, caay to kaketer kita, awaay to koya kacangahan, kaciferangan, pipanayan. Ato kaloodan a romi'ad saan. Polong haw i, palasawaden no Tapang salikaka, mahapinang nini saka 6 a tosir itini. 特别是 ya 绿色埃， 所谓的吕振中译本跟天主教思高本的译本。 Itiya a romi'ad i, awaay ko pa'eket ko, 没有夏天，也没有寒冷的冬天，甚至不会下雨 saan, 下雪 salikaka. O roma sato haw, na o roma han ko sowal paini ni Cikariya kitanan. Ira romi'ad haw i, itiya a romi'ad haw i, caay to, awa to koya kasi'enawan saan kitanan. Matiya o maan. 就像那些还没有相信上帝的 mapolong. Pasowal ko faloco' niya kaseng, malecad kami sakalicanay. O tatiih ko 命运 no mita haw i, misakalicanay, mifalic to ngangan cangra. 当然，这是我们中华民国给我们的宪法的一个权利， salikaka. Mateng kita, ina tosa a mifalic to ngangan no mita, matilid to miholit to kita koyaan. 这是这个国家给我们的一个权利。 Salikaka mapolong, 一生里面我们可以换两次 名字， 是按。 这个是我们同意的事情。 无论是基督徒或是非基督徒，都可以换名字， salikaka. Kawrira, misalnya, miharateng kita salikaka mapolong, nawiro a mangalay a mifalic to ngangan hakiya. Nawiro a mangalay kita a mikilim, ta sa itini i, ini 松江路, ya 行天宫 hananay ya 地下道, alo ko misowamin salikaka. Itira, nawiro a misowamin, a mifalic to 命运 to tamdaw. 因为 mapaysi kita saan, o payong kita salikaka. Nanay a mafalic nian makahaw i, makapah, manga'ay haw i na saan. Nikawrira salikaka mapolong, ira romi'ad, ano caay to kisan ira to 时间 haw i, 那一天如果已经不再有所谓的季节的变化，在这 kafalic ko, awaay ko sina, awaay ko kaciperangan, awaay ko pipanayan haw i, maharateng ho mita haw. 如果那一天按照彼得后书这边告诉我们的，天地都要消融 saan, ano 'araw no mita itini saka tosa no Pitiro, paini kita na ci Pitiro haw i, oya romi'ad haw i, itiya oya romi'ad haw i, mapalasawa to kita saan. O kakarayan ato hekal haw i, matiya, todohan no namal salikaka. Awaay to kita, maharateng ho mita masamaan kako saw, masamaan ko 命运 no mako, makapahay to nian mako haw i, madaw ko ma'orip haw sanay. Sa ito salikaka, aratek sa ko mapolong, 连那个算命的人 kiyami, 连那个卜卦的人 kiyami, malecad kita na a molaliw salikaka, matalaw to na a mapatay. Awa to kiya romi'ad salikaka mapolong. Saka itini a pa'ecel. Saka kitanan. Itiya i, caay to ka si'enaw, caay to ka sofeta saan. O tayni sowal itini, o roma sato itini sowal itini saka 8 a kosing. Itiya toya romi'ad i, o mamasadak to saka ci'orip nanom nai Yerusalem sanay. Ano koli i ma'araw no mita, roma sato itini, saka 10 a tosir, saka 10 a tosir. Na itira i, sa'amisan i kipa tangasa i satimolan no Yerusalem i Rimon a pala i, o mamakelak a parayas ko polong nonini a pala saan. Ano polong, itini ma'araw no cecay a kalimelaan salikaka. Nairo, itini, sowal sa itini kitanan, ha. Mamakelak a maparayas ko polong nonini a pala saan. 这个是那个，这段经文的一个地图， salikaka, ini sa'amis sa ira kiya kipa sananay tangasa i timol haw i ira kiya Rimon sananay salikaka. Mafana' kita salikaka mapolong, o niyaro' no Israil haw i malecad o Taywan. Nikawrira, caay ka takaraw ko lotok nangra, ma'enar salikaka, adihay ko safo nangra salikaka mapolong. Caay ka ka'enar amin ko sera nangra salikaka mapolong. Ya nanom kina i 'Amis tangasa i timol saan, mafana' kita toya itiya ho haw. 八八水灾 hananay kiyami, mafana' kita. 'Ayaw no 接近15年好还是20年多。Mangata 20年 matiya koya 88水灾 hananay. Mafana' ma'araw nira i simpon, itini 高雄 kiyami 甲仙 hananay. Mafana' kita. Ya niyaro' no 那边的平埔族是什么？西拉雅族吗？ 小林村。小林村。 小林村，hay, 小林村。 Safacahay cangra, 他们是平埔族。好，mahaen ko 平埔族, Tangafolan. Hay, sakaliyaw. Tangafolan. O Tangafolan koya niyaro' itini 甲仙镇的小林村 salikaka. Wata, kiya tata'ak, kiya 'orad, kiya dadaya saan kiyami, matiya micefosan. 我们有去过瀑布呀，有去过瀑布吗？那个水嘛， 叫 瀑布 saan. Kinacecay han a nanom niya 'orad kami, ma'ala koni a niyaro' saan a 小林村. Sa papina ko ma'oripay sa salikaka tangasa i matini. Matiya mahaen salikaka mapolong ma'araw no mita, kinacecay han nanom a miseprit, a mi'alol koya lotok, koya 那个山谷 hananay. 意思是说，这个水是以色列的地理大有大大的转变，要让以色列永远复兴。 Matiya o sowal no Paping kami sa polong, ano mangalay a miliyaw a palowad to niyan a kasa'opoan, 大破大立 sanay i 改革. Ini asa sowal sa kina polong. 如果没有很强烈的一个改革，很强烈的一个力量，来让这个组织有好的转变，或是带来复兴，caay kalaheci koni a masalimang polong. Matiya o kiwkay salikaka, mafana' kita pina ko kiwkay no kiwkay hananay i Taywan haw, 1266, 1 patek 260 ko kiwkay no kiwkay i Taywan salikaka. Tayra a 组织 koni a i Taywan a kiwkay koni a 长老会 hananay. Ira ko no Taywan, ira ko Ngayngay, ira ko Pataka, ira ko Ripon, ira ko misaPangcahay, 'alo ko misaPangcahay. Cecay a lipay, o lihay no kiwkay kiyami, 总共有 64 a ngiha salikaka. Ko sowal no kiwkay, 长老教会一个礼拜里面总共使用16种语言， 看，知道。Mana a mifalic salikaka, 光是 ita misaPangcahay a kiwkay, i Taywan 还有600间 no salikaka. 600 ko salikaka, o patireng misaPangcahay a kiwkay i Taywan 长老教会. Mateng ko cecay a 公文 hatira, pafer hatini i Cekasay kiwkay, mahaen han mafalicen konian, alaen konian, maanen konian, maanen konian. Ano ira ko matini a kikami 公文 a mapaini kitanan no sokay haw i, maan sa kita a mikayki to 小会 no mita. Adihay ko 意见 no mita mahaw. 'Aloman kita. Falicen, falicen sa ko sokay haw i, nika ira mana'ay kita salikaka. Nawiro falicen, manga'ay to halafin to ko silsi, ko 习惯 kita haw i, falicen haw i, mana'ay kita salikaka. 很难改变 to mapolong. Oniyan sasowalen no Cikariya kita salikaka polong. So'elin to kita cecay han Tapang pakayni to niya nanom. Ma'enar to, ma'araw to pasifana' i Pangcah Codad. Sapimaan Tapang, nanay 以色列国家 mapalowas salikaka, 复兴 以色列国家. Saan saka salikaka mapolong. Itini i haw, paini no Tapang kitanan, ya nanom hananay ano pakaini mifa'elohay, katakelekan haw i, ira pikaysako ni Yis kitanan salikaka, paini ni Yis kitanan, 从新约的观点看这个水，活水，salikaka. 中文翻译是活水，或是泉源，nemnem o nanom saan. Malecad to maan, 活水代表教会的复兴，salikaka. O niya nanom hay o cecay a makapahayay sapa'elohan ano Tapang a pafeli to tamdaw, pafeli to kiwkay to cecay a mafolosi, saka mapolong. Yo malayap no kiwkay, o niya mafolosi haw i, yo malayap no mikeriday to kiwkay, o foksi to, o tindosi to, o cilosang to, o hacoci to haw i, yo pakalayap ko niyaan, mikeriday to ta'ong no kiwkay haw i, ko niya mafolosi haw i, masafa'elohay, paharateng, masafa'elohay to o demak, masafa'elohay to kerid, salikaka. Ano pakayni no fa'elohay katakerakan a sesyo haw i, mahaen paini no Tapang kita salikaka mapolong. Saka, nanay a mafana' kita salikaka. Caay pakayni ci Yisan haw i, caay pakalayap kita to niya sapaini no Tapang kitanan. Matiya o maan, hatira lafi salikaka mapolong. Mararid ci Koseng a paini kita to niya sasowalen maan. Mipaso'elin no mita ci Yisan, halafin to kita paso'elin to niya singko no mita, 10年間 to, 20年間 to, 40年間 to, salikaka. 按照正常的状态 salikaka mapolong. 不是常理来想来看 salikaka. O ta hatini ka karaya' ko paso'elin no mita to mihecaan, 20年, 30年, 40年間 to salikaka. 按照 o harateng no mita. 我们应该是 o singko no mita matongal, matongal, matongal salikaka. Malahad, malahad, malahad salikaka. Ci'icel, ci'icel, ci'icel salikaka. Nikawrira mafana' kita salikaka mapolong. Halafin ko singko a paso'elin no mita to Tapang no mita haw i. Ikaka ko toled, ikaka ko toka, ikaka ko tarariko to singko no mita salikaka mapolong. Honi matapi' kita salikaka, honi mapidah kita salikaka. Honi pakapakay to masamaan a demak haw i. Tangsol sa kita a makesem salikaka mapolong. 基督徒应该是信主越久，即使环境再变，困难不间断，他的信仰应该是成正比的，一个成正比的现象 salikaka mapolong. 当然 caay. Caay to ko sa ko singko no mita salikaka. Alica a folad kiyami, 应该是比这个月 ko singko no mita matongal to mamang salikaka mapolong. Saka tarariko salikaka. 应该是越来越好 ano sa'osien no mita. O pananom no Tapang kitanan salikaka mapolong. O pa'icel no Tapang kitanan salikaka mapolong. Sa cecay, micamoy kira cecay a tadamaanay a sa'opo, itiya a mafalic kita a cecay caay. Itini i 平常的时间 hananay 日常的生活 ano Kowaping, itini i 'orip no mita, 一点一滴 han no Kowaping, matongal, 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 matongal saan ko singko no mita mapolong 在平常的生活. Pakayni to kerid no Pangcah a 'adingo kita salikaka. Pakayni to pilayap nira faelohay a pa'ini no Tapang toya nanom. Malayap nira salikaka. Mana nanoman. O Pangcah 'Adingo, patomes no Pangcah 'Adingo nika to, romi'ad sa 50. Lowas sa kita tii. Sika kapah haw i, misi'ayaw to kita a milayap to kita sapa'icel. O Pangcah 'Adingo kita salikaka. Itini katayalan no mita haw i, malitemoh no mita ko Tapang sa mapolong. Itini kalahokan haw i, itini kaenem ta haw i, malitemoh no mita ko Tapang sa mapolong. Itini misalicay mita itini i lalan haw i, ira itira a matoped no Pangcah 'Adingo kita salikaka, malitemoh ko Tapang. Itini pakatofay no mita, pakahaya kita ha, pakatohaya haw i, roma, matakaw kita to baso, to 捷运 haw i, itira, ira ko Tapang sa kita mapolong. Cecay a romi'ad, pinapina kita, pakalayap kita tonian a faelohay a mapolosi no Tapang kita salikaka. Nia cecay a romi'ad haw i, itini dapat, itini lahok, itini daya haw i. Mapa'icel no Tapang kita salikaka mapolong. So, tayni to maroray kita, nikawrira, masafaelohay kita harateng a faloco'. Mapalal, mapalal, mapalal salikaka. Ta itira a miliyaw ita a pakalayap to tadamaanay a sida'it no Tapang. Ta o roma a romi'ad haw i, miharateng ita, masamaan ko misasorikor to singko ita haw i, matongal, matongal to niya, 像11月份比10月份还要更强壮，10月份比9月份还要更坚定。 Ira tadamaanay a ta'akay a papaloco'an no Tapang a malayap. Ita o sowal ni Yohani, i saka 4 a cefang, 14 a tosil. Ay, sa ci Yohani, mateng kita mapolong a asip, ci Ngay. O minanomay a tamdaw koya sakafeli ato a nanom i, caay to ko mamaso'aw a tahada'oc. O sakafeli ato a nanom i, o mamatiya o nengneng a mapowal i cingraan a palamida'ocay a 'orip ningra saan. Saka mapolong i ma'araw no mita matiya o nengneng ko sapafeli no Tapang kitanan. Ci'icel kita salikaka. Salida'oc hay malecad to kiya nengneng i mapowak ini kita i laloma' no mita salikaka mapolong. Tolo romi'ad. Yo hapinangen kita i pakayni i faelohay a katatelekan, sowal no Tapang haw i. 对照 kita to Sikariya, i mahapinang mita, pakayni to 'icel no Tapang, pakayni to nengneng o nanom nira, pakayni to palahongti, i a Kawas, i hekal haw i, mapalit kita salikaka. Halo 天地 to mapalit. 更何况是 tamdaw. Roma sato i ma'araw no mita, malahongti koni a Kawas, Tapang nira to hekal haw i, mateng kira a padama kitanan, pa'icel kitanan, sa katalaw kita salikaka. Ito sowal i nacila, yo ira mararid ko Tapang a mikapot kitanan haw i, yo mararid ko Tapang itini 'orip mita a patihi' haw i, mateng kita, cecel caay katalaw salikaka mapolong. 唯耶和华是王，全地的主 saan. Nengneng a cecay ko Tapang no mita, malahongti kita i ci Yihova salikaka mapolong. Misaliyaw ci Sikariya a cecay kita salikaka. Sakariya a Yopisya a pa'ini kitanan salikaka mapolong. Dengan a cecalay ci Yehova malahongti tini hekal cingra saan a miketon, misa'icel a miketon ko faloco' nira salikaka mapolong. Nikawrira, saan ira a salikaka. Palaya, saka ko i 脸书 Facebook hananay, saya a pa'ini i Malaysia, sa ko si Tatanan, 这消息是马来西亚的教会的牧师啊，寄给我。 Han saan, 很多时候，malafosiay, mamikeritay, icowacowaay, 无论是 sifo, 无论是 kaysya, i kasofitayan, icowacowa haw i, malay malahongti, malay a pa'araw ta kitanan haw, katalaw kitanan, kita salikaka, mamangodo ko 'alomanay kitanan salikaka. Tawal to salikaka. Mako sa'acelan salikaka. Mako sarorayan, narorayan ko niya salikaka. Ano awa ako haw i, ira ho ako i asa ako. Asaan kita salikaka mapolong. Onini to saya papipalay tamiyanan salikaka mapolong, niya kami niya, sino niya Malaysia, salikaka. 很多时候作为牧者、作为领袖的，最后都会忘记，上帝作王，不是我们作王，是上帝作王。 Misatakaw ko faloco' kita. Ano caay fana' ko mapatay, na malaheci ko i kataya kita sa. 特别是 malaheciay kami. Oni, ira misatakaraway a faloco' niyam. Tawal to salikaka mapolong, ira, milongoc 'alomanay a malafosiay. Kapot, salikaka, nanay mafana' to a mikiritay. Sito no niyam, ito sito no niyam, mafana' kira misa'akoni no niyam no miso. Mafana' kira to cowa a harateng no niyam. Kawan no niyam. Milongoc ko saan kita salikaka. Caay ko ca'ang ko faloco' ko ma. Mahalo ko sowal sa ko kita ya, oni, manga'ay ka malahongti. Manga'ay paso'elin, hongti no Kawas. 有时候我们太相信神是我们的王，有时候我们太相信这个主是掌权的主，很多时候我们觉得我们最厉害，我们想要人家尊敬我们，我们想要人家惧怕我们。 想要人家不要听我，或者要把他的那个， Hongti no mita haw i, safa ko sirhan saan. O marihadayay to ko finawlan a maro' i Yerusalem. Awaay to ko kacarenceman nangra to mamitekok saan. Saka ko, itini ma'araw kita, o rarihaday to saan. Ira ko kikasiya pasipasiman salikaka, 安然, o rarihaday to, saan haw i, o maan nira. 我们可以翻译成，在原来的意思，安然这个字，rarihaday to saan haw i, paten ama, pali salikaka, maan, itati'er sa salikaka polong. 安然在原来的意思的翻译，它有另外一个意思叫信靠。O adihatay to saan. 举个例子, ira ko kita, 'aloman ko salikaka ita tini 105度, mangata 107度, tapi ko talo'an, ya yonga hananay kita, 那是叫游泳，对。 'Aloman salikaka ita tini, ya ko pala, ya ita i yonga salikaka. Ira ko ita pala ita haw i, ya talo'an ko pala ita haw i, o tanektek, o sepil matiya ko kahak. Ira ko kafeti'an, ira ko pifalahan, ira pinikoyan, pililotan. Makapah ya sikal. Ira ko paro no mita itira. Ano ma'orad haw i, sa, ira ko pi'adopan itira. Ya koyo. Ira paro mati, saka mita itira to maan to tongod, ma'orad to saka kahawan, caka ma'aso' a tami. Nawhani salikaka, rihaday sa kita itira i mama, rihaday sa kita itira i maan. I sa'opo, rihaday sa kita a pikawmah. 因为 paso'elin kita salikaka. Yo pafeli ko Tapang, pa'icel kita haw i, ira ko taneng no mita, ira ko hoho no mita, pakerid no mita, matahidang no mita, ko kapot no mita, mipadama kitanan. Ta patireng kiya ma'ayay a talo'an, nanay salikaka. Ta rihaday sa kita tira a maro', rihaday sa kita tira a milafin ko roma. 那因为我们信靠的大，paso'elin kita, 是因为我们信靠，所以才安然住在、活动在这些地方。 那个什么都， 你们不让我们在那里啊。Caay pakayni to 武器 salikaka. 最近嘛, kafana'an salikaka ko, 我今天刚，昨天刚过嘛，对岸的我们的大哥， ya, sa Hakoki, 我主任 ko Hakoki, 大陆，台湾 salikaka. Matalaw kita salikaka marawraw ko cellphone kita salikaka. Matalaw ko sofitay kita salikaka. Ana tayni, ana kowang kita, kari'ang kita saan ko sofitay kita salikaka. Yo pina koya a kalohay, tolon nara ko Ontario, nengneng Ontario ko Taywan salikaka. Marawraw kita salikaka. Naw marawraw, matalaw kita. 我们的生命之所以有极大的不安，不是在这种武器上面，是，从来不是。 武力不能够解决生命的问题，武力不能够解决信仰的问题。 Caay pakayni to 武器 hananay. 我们之所以可以很安然, matengil kita a rihaday, matengil kita a pasayra, mitati'es haw i, pakayni to kakafit nira to Tapang sa, nika mapolong ta. Malita'ang ko niya a singko ta i faloco', ta mangalay, mangalay kita a mitoto, mitati'es. Niya Tapang salikaka. Rihaday, rihaday, rihaday. Pakalayan, pakalayan, pakalayan kita to 平安. Awa kiya talaw sa i mapolong. 'Aloman saka kita, inian a folad, 开刀来 手术案. Roma sato haw i, ira sa, 'aloman salikaka no mita a 化疗 salikaka. Matalaw, ira salikaka. Matalaw, awa ko payso, cecay 化疗, salikaka. 不仅是浪费金钱，浪费时间，花费时间，还不仅是浪费，是花费时间。 Misika ko loma' no mita, satihi kitanan. Romi'ad kita tini isi. Kalifot ko mi'adada kitanan. Morawraw kita salikaka, matalaw kita salikaka. Ira samaanen, sowal ko tara kitanan, sowal ko tara kitanan. Mararid a mikafit tini a Tapang no mita, o malahok tini a Tapang haw i. Ira kita, mafana' kita mihayiras cingraan, milongoc cingraan nira. Ira Tapang kita haw i, malahongtiay hekal salikaka. Dengan cira a cecay malahongtiay a Kawas no mita, awaay ko roma sa. Mata mikilinay paladiway sali a Tapang no mita. Yo mafana' kita mitadi'ad, yo mafana' kita a mitahidang no ngangan no Tapang haw i. Kala sa kita a mitahidang no ngangan no Tapang haw i, kaca ira paca'of kitanan saan. So'elin to salikaka, caay ka tanga, fahal sa maadah kita salikaka i. Ira ko salikaka, pina pi'angkay i. Adihay ko montay no mita, ira ko kiya montay salikaka, kawira, yo mitahiday kita kiya tadamaanay ngangan no Tapang haw i. Ira ko 智慧 nira salikaka, padama kita misi'aya, sa kita talaw kita, sa kita pilaliw salikaka. Ira ka'icel kita misi'ayaw. Ira kahoho a, ira sa papaini faloco' no mita. Kawira ano samaanen no mita a, no mako a 'icel sa haw i. Mapolong. Caay kafilo mita salikaka. Oniay sa ki mapolong. Nanay a mafana' kamo salikaka a, o to no mako, salikaka no mako, paro no mako, sa Sakariya, i Ayopinsiya to salikaka a tamdaw. Anini malecad ko sowal no mako salikaka. Nanay, ya o mipalowad a patireng itini i faloco' no mita a malahongti kina Tapang no mita, ci Yehova, ci Yis, no fangcal a 'Adingo. Mahemek ko faloco' no mi'oseng itini, yo micamol, micamol to lihay, no sakatolo a katelihay ko salikaka. 'Alomanay a salikaka no mita, pakafit saka itini i patih, micafeng toya. Ci Yis haw i, malotapang no niyam, mi'aloma' no niyam sanay. Akin, kala sa i mapolong, itini i cafeng, itini i patih, 'araw no oseng. Malatapang no loma' no mako ci Yis Kristo sanay a piying ko sa mapolong. Kala sa mapolong, 'araw no haw i, 它只是一个装饰品，是这样。 Ay, maso'elin kita salikaka. Pakafit kita a cecay, pa'araw a cecay kita to tamdaw. Ano caay kita paso'elin salikaka. Nanay, liyawen kita a miharateng, yo pakafit kita to tiniay haw, tiniay a piying ko malatapang no loma' mako ci Yis Kristo sanay haw i. Ira pates haw i, yo saan ka 坚持 kita salikaka polong. Nanay miliyaw miharateng, mitahidang no mita. Tapang no mita. Pakatengil kira pangan kita salikaka. Nanay kira Tapang a misisi to losa' no mita. Maolah Tapang a mipatihi kita salikaka. Ka'icel patanektek Tapang kita salikaka mapolong. Patongal Tapang ka'icel kita. Mangalay ko Tapang imeren, imeren sanay salikaka. Naw sowal sa kira, mangalay ko Tapang a malahongti i faloco' no miso, mako salikaka. Inian sapaini ni Sikariya, i kanan nira rakat, i saka'enem ka safaw, i sini safaw. Sa i sowal ci Sikariya to roma, tira cecay ko congki nira, malahongti ko Tapang no mita a saan. Na sa i mapolong, malahongti, nengneng a Tapang no mita, i faloco' no mita. I paro no loma' no mita, i katayal no mita, i cowacowa salikaka. 我们来唱歌的那个愿你常高神啊，nanay i satakaraway kiso sanay. Paso'elinen nira salikaka mapolong, Tapang kiso no mako. Malahongti kiso itini i hekal i faloco' no mako. Ano kita a misa'icel a romadiw itini a sapahemek a radiw. 请问季节值是在吗？是嘉玲在不在？请问。麻烦季节值是，我们现在要唱愿你常高兴的诗歌，谢谢。Matini mapades ho kita, matini mararong ho kita, matini makesem ho kita, matini adihay o petay no mita, matini caay ho tangasa ko singko, tanektek ko singko no mita, matini adihay ko. Samaanay, karawrawan no harateng no mita. Pakayni to tayal no mita, pakayni to paro no mita, pakayni to fa'inay no mita, pakayni to fafahiyan no mita, pakayni to wawa no mita, pakayni to tayal no mita, pakayni to payso no mita, pakayni to alaga no mita, pakayni to samaanay a demak. Kawrira sowal sa, pakayniay i kitanan a 'icel, i palaw, i Fangcalay a Codad. Malahongti ko Tapang no mita i hekal saan. Polong, nai sa'osep kitanan, cecay sa palipalay a koyanan to. Nanay paso'elin kita, hongti mako i a Tapang mako sa kita i polong. Ano caay paso'elin kita, hongti no mita i a Tapang mako kita sanay haw i. Kaka, harateng, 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 harateng. Ini, ini, mafeli, mafeli, mafeli. 我们不是一下子要那个祈求那个更大的祝福、更好的物质、更光明的未来。我们求神帮助我们，我们求的是求神恩待我们，即使环境再这么的糟糕，即使疾病再那么难的医治，即使我们的关系是那么的恶劣，即使我常常受人家的误会，即使我再怎么努力，我都好像得不到很多的物质的享受跟祝福。可是神却是要提醒我们，我们真的相信上帝是丰盛的上帝。我真的相信这个上帝是带我们出死入生，进入到光明国度的上帝。我真的相信这个上帝是让我可以成为君尊的祭司，他圣洁国度的百姓。我真的相信神给我们能力吗？求你再次来帮助我们，我们的眼光，我们的心态，我们的 我不是求上帝为我们做什么，是我们要去转换一个想思考的态度，是我可以为上帝做什么？我可以为我们家庭做什么？我可以为我的先生做什么？我可以为我的太太做什么？我可以为我的孩子做什么？我可以为我的家庭、我的工作、我们的社区，或是我们的教会做些什么？神就在那个地方来掌权。 天父上帝，我要向你献上我的感恩。谢谢你，主，你一直到今天，你仍然作王，我相信世界没有你作王，世界会更混乱。主，我相信，我相信世界作王，所有杂声不断，会一直充斥在这个混乱的世界的里面。因为我相信主，你仍然到今天都作王，在你的国里面，你的子民里头就会有很大的稳定的力量跟平静的这个世界。所以，亲爱的天父，我们感谢你，因为你已经早已差派了圣灵保惠师在我们中间。主，你今天早晨特别透过旧约圣经撒迦利亚书，你向我们来说话，你仍然发声，你仍然稳住这个世界，甚至说你仍然一直坚固稳住我们的心。因为你是我们的王，主，你是掌管万有的上帝。所以，亲爱的主上帝，求你再次提升我们的灵，让我们站在属灵的高处，可以看见你的大能，甚至主啊，去经历到你的威严。主，帮助我们指出我们内心一切的软弱跟 Haleluya, haleluya, haleluya. Wamaaw, Wamaaw. Anay saan kami kisonan. Nani payaan ko Wama i to, ya kanasay ini ko haca to, ya kanasay ini. Mahapol ko miso ko potong no salikaka. Kating to ma, to nai i mato'asay i mama, tangasa itini i wawa, tangasa itini i sona, asa ma i sakaya to miso, sa'opo to miso, tangasa i 'orip no polong no salikaka i Tomko'an. Tangasa sa'araw kami i ka'araw miso. 谢谢你，主啊。Wamaaw, i honi to, i Mahaen to, nawhani kami ko tatenawan i, Wama. Caay to kasa, caay ko faloco' ato no niyam, ko singko no niyam, to nika paso' i Wama. Nawhani to pita'ong aca no niyam ko tisowanan i, ira ko cika tatodong aca, mapawang, mapawang, mapawang kami i tadamaanay sowal. Hani, nanay, itini aca i honi to i tawtad hananay sowal no miso no Sisiw. To nika sakafana' no niyam, masakaci'icel no singko no niyam a ma'orip. Pafeli kami to taneng, Tosa, caay kafawan kami to tadamaanay. Icay a sowal no miso, han no mako, miso to mama, sowal sa wamaaw, wawa no miso, itini i Sinto, i loma'ay to, sa wama i, sa itini ka'ayaw sa miso, a mita'ong i misowanan, nanay, ira, aca to i, mo miso, i, sa miso to. Faloco' aca nayra hinom ta awi ko rarom, nayra i, sa wama, a lipahakay, nga'ay ko tireng, a makadah, itini, tireng na, Wamaaw, itini ko salikaka nanay, aya to ko miso, kansiya ko sowal. Nanay, ira ko pika, icowa aca miso, 50倍, 50倍, 100倍, sa wama, itini kati, no salikaka. Ata sa kami to ta, todong aca wama i, sa kami han no itini, tadamaanay ngangan miso a Yis Kristo a mitolon. Amin. Nanay mararid a ira i tamowanan ko sapalemed no Tapang a Yis Kristo. Ato olah a Kawas, ato mikapot no fangcal a demak i malita, sa toya Yis, i keton mika, to sipato'oyang a malahongti, i faloco' niyam, i mihekal kiso, Wama. Matinta sa toya Yis, ato tolas. Amin. 稍微宽一点，因为主爱来很多，因为你想可能用我们的肢体来赞美神，可能会碰到旁边你的动作可能会比较小。我们用我们的肢体，我们的手，我们的脚，所有我们身体的动作，都让我们用肢体跟我们的歌声来赞美我们的神，好不好？哈利路亚！好，我们开始敬拜，我们起立。这是耶和华所定的日子，我们要感谢神。要常常喜乐，因为你没有喜乐的心情，我们怎么去面对我们的神呢？哈利路亚！让我们的心，我们的心灵完全的交托在我们神的手里，我们要感谢他，我们要感谢我们的神。哈利路亚！ Kasiw.